Dwi'n teimlo lwcus. Dyna di wneud y funud. Ie, diawl lwcus bob yma. Dwi'n mwynhau cyffwrdd fy ngongol yn y trafod. Dwi wedi bod yn neud 3 gwaith rwan. Dwi'n yn ofni fi mewn, felly dwi'n ofni cyffwrdd fy ngongol i trio gadw fi hyn mewn a trio just... Ie, ond dwi'n gwybod faint eitha weithio chwaith, dwi'n gwybod. Dwi wedi cyrraedd eitha 6 acha, felly mae'n gamp i fi, really. Mae'n good experience, mae'n experience anhygol, ti'n bod, fi wedi joio fe. Unrhyw un sy'n moyn chance i mynd ar Fern Factor, cewch hwnna ni. Gyd i croeso mawr dy pawb, mae wedi bod yn experience anhygol fel, cewch hwnna ni, go for it. O'n i ddim moyn mynd, twod, sy'n mynd o'n i moyn mynd, ti'n bod mae'n ond, o rhaid un o'n i fynd, a fi yw'r trwy'n nigyd, so fi'n take on the chin. So mae'n bywyd fi wedi fan fi to, so wastad tasg newydd i gael nawr, twod, na fi falch fi wedi cael chance i bod yma, gret. Bod fi'n teimlo bechod dros yr hogia lle mynd ymlaen, ond o'n i'n teimlo reit falch dros fi'n hyn lle gasbario mynd. Dydy am y braf o gwbl, o'n i'n teimlo dros dyn nhw ddeu gwir. Da ni lawr i'r 6 dwytha fan, dwi'n gam yn nes i, ennill teitl Fern Factor y flwyddyn, a dod o'r fan adro fi. Dwi'n eitha hapus o fi hyn. Mae'r criw yn dy fach fan, yn hyn deimlo tryfedd. Gwyn i weld, gobeithio gai aros eto o'r fwydd, mynd yn bellach. Ond mae'r gystadleuaeth yn mynd yn reit anodd fan. Dwi'n gobeithio fi rei gyrraedd y ffeinal. Dwi'n eisiau mynd drwy'r drws o dde. Da ni un stepen gosach at y diwedd ac at y pick-up. So, a wedyn, dwi'n gwybod dwi dal yn y ras a'r gen i dal jans. So, mae'n deimlad braf mewn ffordd. Mae job deud pwy sy'n fygythiad o hyn ymlaen. Da ni gyd efo'n gwendidau a'n cryfderau. Pwy bynnag sy'n cael tasg ddim cystal tro nesaf, dwi'n meddwl fydd hi'n beryg yna nhw. Na fe, fi wedi bod yn win-win situation o nawr. Fel yn gweud ar ynghrys, o hyn mlaen, mae'r 6 sy'r ôl, ond i fi, win, stay home i fi. Diolch yn fawr i chi. Good.